Halo, assalamualaikum semuanya. Temanin Putri buat unboxing paket yuk. Nah, di sini ada suami aku yang unboxing paket dan kita yang buat video. Nah, di sini ada kita beli set panci ya teman-teman. Nah, yang pertama ada pen 3 lubang. Di sini kita beli di toko oren. Nanti untuk linknya bisa dilihat di video panjang ya teman-teman. Nah, ini set panci 3 lubang kita. Nah, di sini bisa gunakan untuk bisa masak telur dan nanti panggang sosis ataupun ayam dan daging sudah diungkep ya teman-teman. Nah, ini gagangnya kita dapat gagang kayu dan kita pasang bautnya ya teman-teman supaya kuat. Nah, ini maaf kalau pasangnya tidak menggunakan obeng karena susah dicari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.